Grüß euch, wie geht's? Hoffentlich gut. So we have already seen the use of nouns as well as pronouns with the verbs that take two objects, dative object and one accusative object. Now let us go ahead. As usual, we are coming to now forming questions. Forming questions in case of such verbs is very easy. The table is given above. If the nominative subject is underlined, the question you will ask is where. If the accusative object is underlined, the question is was. And if the dative object is underlined, the person is underlined, then you replace it with wem. Very simple. For example, Klaus kauft seiner Freundin eine Halskette. Halskette means necklace. The underlined part is dative object, seiner Freundin. So dative, we are going to replace with wem. So wem kauft Klaus eine Halskette? Beispiel 2. Kiran bringt dem Lehrer seine Hefte. The underlined part is the nominative subject. So we will replace it with where. Wer bringt dem Lehrer seine Hefte? Mein Vater zeigt mir sein Projekt. The underlined part is accusative object. So we will replace it with was. Was zeigt dein Vater dir? Correct? So mine will change into dein and mir will change into dir. So was zeigt dein Vater dir? Ich habe meiner Schwester diese Ohrringe geliehen. Geliehen is the participle 2 of lion. So the underlined part is dative object. So it will be wem. Wem hast du? Ich will change into du. So habe will change into hast. Wem hast du diese Ohrringe geliehen? Unser Opa hat uns ein neues Videospiel gegeben. The underlined part is the nominative subject. So it will be where. Wer hat euch? Uns will change into euch. Wer hat euch ein neues Videospiel gegeben? Question mark. Okay, it is very simple. So now let us go ahead with our textbook. Kursbuch Übung 18. Ein Brief aus dem Krankenhaus. A letter from the hospital. So who is in the hospital? This girl, Leonie. She is in the hospital. What happened to her? Let us read it. Leonie schreibt an ihre Freundin Tina. So whom is she writing the letter? Her friend Tina. Okay? Let us read the letter first. Liebe Tina, ich bin hier im Bett und schreibe dir diesen Brief. Was mir passiert ist? Do you know what happened to me? Or what happened with me? Ich sollte mit meiner Klasse nach London fahren. I was supposed to travel with my class to London. Aber leider bin ich plötzlich krank geworden. Ich hatte starkes Fieber und schreckliche Bauchschmerzen. Der Arzt wusste nicht genau, was mir fehlte. The doctor did not know exactly. Genau means exactly. Was mir fehlte. What was up with me? What happened to me? Also hat man mich letzte Woche ins Krankenhaus gebracht. Gebracht is the participle 2 of bringen. One brought me to the hospital last week. Es ist wahrscheinlich ein Virus gewesen. Wahrscheinlich heißt vielleicht. Maybe, perhaps. Perhaps it was a virus. Jetzt geht es mir viel besser. Ich habe kein Fieber mehr. Aber ich darf noch nicht nach Hause, weil ich immer noch schwach bin. Schwach means weak. I am still weak, so I cannot go home. Meine Klassenkameraden means classmates. Meine Klassenkameraden sind inzwischen von London zurück. Inzwischen means in the meantime. In the meantime, my classmates have come back from London. Doris und Jörg haben mich besucht und gesagt, dass sie viel Spaß gehabt haben.
Vielleicht fahre ich nächsten Sommer mit meinen Eltern nach London. Ich mache jetzt Schluss. Ich mache Schluss means I am going to end now. End the mail, the letter. Ich hoffe, wir sehen uns bald. Tschüss, deine Leonie. So very simple letter it was from Leonie to Tina. Leonie is ill. She had to go with her classmates to London, but instead she had to go to the hospital because she got ill. Now the question here is, was stimmt? What is correct? Stimmen means to be correct. What is correct? Hier sind 8 Sätze. Wir sagen, welche Sätze stimmen. Which sentences are correct? Nummer 1. Leonie liegt in einem Krankenhaus in London. Falsch. Sie ist nicht in London, sie ist in Berlin. Leonie ist mit ihrer Klasse nach London gefahren. Falsch. Sie ist in Berlin. Sie ist nicht gefahren. Leonie ist seit gestern im Krankenhaus. Falsch. Sie ist seit letzter Woche im Krankenhaus. Leonie hat immer noch starkes Fieber. Falsch. Ich habe kein Fieber mehr, sagt sie. Leonie geht es jetzt besser. Richtig. Ihr geht es jetzt besser. Nummer 6. Leonie muss noch im Krankenhaus bleiben. Richtig. Sie ist immer noch schwach. Deshalb muss sie immer noch im Krankenhaus bleiben. Einige Freunde haben Leonie im Krankenhaus besucht. Richtig. Doris und Jörg haben sie besucht. Leonie fährt im Sommer sicherlich nach London. Sicherlich means for sure, certainly. No, das ist falsch. Vielleicht fährt sie mit ihren Eltern nach London. Vielleicht is maybe, not sicherlich. So that is also falsch. Okay, it was very simple. Kursbuch Übung 19. Leonie liegt im Krankenhaus. Ihre Mutter besucht sie. Bring die Sprechblasen in die richtige Reihenfolge. So, die Mutter von Leonie besucht sie im Krankenhaus und sie haben ein Gespräch. Sie haben einen Dialog. So, what are they speaking? That is given in this dialogue clouds. Sprechblasen means the dialogue cloud. That is given over here. There are 4 dialogue clouds given. Sprechblasen. Aber diese Sprechblasen sind nicht in die richtige Reihenfolge. Wir bringen sie in die richtige Reihenfolge. We have to bring these dialogues in the correct order. So you can pause the video here for a while and think for yourself. So could you get all the Sprechblasen in the correct order? Let us check. The first one is B. Leonie, ich gehe jetzt nach Hause. Kann ich dir etwas mitbringen? I'm going home. Can I bring you something while coming? Oh ja, bring mir bitte etwas zum Lesen. Und bring bitte auch ein paar Postkarten mit. Ich möchte Doris und Jörg schreiben. So what is happening? She is saying yes, bring me something to read. And also bring some postcards. I want to write to Doris and Jörg. Write a letter to them. Then comes day. Mach ich. Mach means I'll do that. Übrigens means by the way. Dein Freund Leo hat übermorgen Geburtstag. Was möchtest du ihm denn schenken? Dann Dialog C. Ja, ich will ihm eine CD von Justin Bieber schenken. Aber nun muss er warten, bis ich wieder gesund bin. I want to gift him a CD of Justin Bieber. Aber nun means now, jetzt. Aber nun muss er warten. He has to wait. Bis ich wieder gesund bin. Till I am fit again. Correct? So the order was B, A, D, C. Simple. Dann Übung 20.
Ergänze mit passenden Personalpronomen. The blanks you have to fill with correct personal pronouns. Zum Beispiel Nummer 1. Leonie möchte etwas zum Lesen. Die Mutter bringt dash ein Buch mit. So whom the blank has to be filled with a personal pronoun in dative, because whom is she bringing? For Leonie. Leonie is third person singular and that too feminine. So we have to write for Z. For Z it is ear. Die Mutter bringt ihr ein Buch mit. Ear stands for Leonie. Doris und Jörg sind in London. Leonie möchte dash Postkarten schreiben. So subject Leonie is already there and the accusative object Postkarten is also there. So we need dative object now. That is a person. So Doris and Jörg, they are third person plural. Sie, and sie in dative is ihnen. So Leonie möchte ihnen Postkarten schreiben. Nummer 3. Leo hat übermorgen Geburtstag. Leonie will dash eine CD schenken. So whom? In this sentence also the subject, nominative subject Leonie is already there. Accusative object eine CD is also there. We need a dative object in form of a personal pronoun. Dative is always a person. So what is the person over here? Leo. Leo is third person singular masculine, er. Er in dative is ihm. So Leonie will ihm eine CD schenken. Doris und Jörg erzählen der Lehrerin. Doris and Jörg are narrating to the teacher. What are they saying? Leonie hat dash Postkarten geschrieben. Leonie has written postcards for dash. Now again here nominative subject Leonie is already there. Postkarten is the accusative object. We need the dative object, that is the person. Person to whom has she written? Doris and Jörg. But in this sentence they are the first person. They are talking about themselves. So the plural for first person is wir. Wir in dative is uns. So Leonie hat uns Postkarten geschrieben. You can see the table of personal pronouns in dative given over there in green box. And then below that also you can see the grammar that we have already practiced. Die Mutter bringt ihr ein Buch mit. Here the verb is mitbringen. It also takes two objects. Ihr is the dative object and ein Buch is the accusative object. If you see, ihr is the pronoun, so it came first. Leonie will ihm eine CD schenken. Schenken is the main verb over here. It takes two objects. Ihm is the dative object, stands for Leo, and eine CD is the accusative object. Leonie schreibt ihnen Postkarten. Again here, ihnen is the dative object, which stands for Doris and Jörg, and Postkarten is the accusative object. Leonie hat uns Postkarten geschrieben. Uns is again the dative object and Postkarten is the accusative object. And below that if you see, the questions that we have already practiced is there. For nominative, it is where. For dative, it is wem, always a person. And accusative is always a thing, a Sache. Sache means thing. It is always was. Okay? Simple.